Has hablado de esto mil veces, con tu terapeuta, con tu mejor amiga, contigo misma, a las 2 de la mañana. Y lo entiendes, entiendes de dónde viene, sabes el nombre de lo que te pasó. Y sin embargo, el nudo en el estómago sigue. La presión en el pecho se despierta contigo cada mañana. La tensión en los hombros no se va aunque lo hayas trabajado. Porque tu cuerpo no habla con palabras. No le importa cuánto lo entiendes. Habla con biología y hoy vamos a usar su propio lenguaje para vaciarlo. Sin hablar cómo lo tienes que hacer, solo respirando. Ok, escúchame un poquito. Hay una trampa en la psicología moderna, una trampa muy cara, muy bien intencionada y completamente incompleta. La trampa es esta. Si lo entiendes, lo sanas. Y no es verdad. Puedes tener un doctorado en tu propio trauma. Puedes saber exactamente cuándo empezó, quién lo causó, por qué lo cargas y seguir sintiéndote exactamente igual en el cuerpo de la chingada. ¿Por qué? Porque las emociones no son pensamientos, son procesos. Son procesos fisiológicos completos. Tienen un principio, un desarrollo y necesitan un final. Una emoción que no terminó su ciclo no desaparece. Se queda atrapada en el tejido, en el músculo, en el tejido conectivo, en la fascia. Se convierte en tensión crónica en la mandíbula, en esa presión constante en el pecho, en el insomnio de las 3 de la mañana, en la fatiga que no se va con descansar. No mames, tú sabes de lo que estoy hablando. Es como una casa que nunca limpia sus tuberías. Eventualmente el agua deja de correr. La casa empieza a oler mal, todo se estanca y la chingada. Hoy vamos a hacer la limpieza, no de la mente, del cuerpo. La técnica se llama Kapalabhati. En sánscrito, cráneo brillante. Y hay una razón para este nombre. Lo que hace en el sistema nervioso es específico. Es una exhalación forzada rítmica por la nariz mientras metes el ombligo hacia adentro como si alguien te lo jalara. La inhalación ocurre sola, pasiva, natural. Tú solo te enfocas en una cosa: sacar, vaciar, soltar. Cada exhalación crea un cambio en el pH de la sangre, altera la oxigenación cerebral de una forma muy específica y crea un bombeo mecánico en los órganos internos. ¿Qué hace eso? Le dice al sistema nervioso que es seguro soltar. Le dice al cuerpo: ya puedes terminar ese ciclo que llevas años con la emoción atrapada. Y hay algo que me parece ridículo de tan simple. Te lo aviso desde ahorita. Funciona en 3 rondas, o bueno, en esta ocasión lo vamos a hacer 2. De 30 segundos más o menos. De menos de 5 minutos. Y tu cuerpo va a saber exactamente qué hacer con esa señal. Idealmente 3 rondas, 5 minutos. Ahorita es práctica, entonces nada más trata de hacer lo mejor que puedas, ni bien ni mal. Antes de seguir, y si lo estoy diciendo, si esto que te digo está tocando algo real en tu cuerpo, dale like y suscríbete. Traigo esto cada semana sin positividad tóxica, sin atajos falsos. ¿Qué vamos a hacer? La técnica: siéntate derecha, columna larga, manos en el abdomen, justo debajo del ombligo. Vamos a hacer 2 rondas de más o menos 30 bombeos. Esto es intenso. Si te mareas, para, nada más observa y luego lo practicas. Respiras normal, continúas cuando puedas. El cuerpo sabe cuándo puede, ¿sale? No lo forzas. Ok, vamos a inhalar la mitad de la capacidad y ahora exhalas fuerte por la nariz metiendo el ombligo. Entonces haces... Es más o menos cada segundo, es un segundo y es continuo, ¿sale? Vamos a hacer aproximadamente 30 bombeos, ¿sale? Va. Es muy intenso. Si no puedes mantenerlo, o sea,
Vuelve a tu respiración normal y relájate. A veces causa mareo. Asegúrate que estás sentado cuando estás practicando esto, ¿ok? ¿Sentiste eso? Ese calor que sube a la cabeza, al cuerpo, ese hormigueo en las manos, en la cara. Eso es el cuerpo despertando, la biología activándose. También esto lo usa la gente en la mañana en vez de, si ya se te acabó el pinche café, haces esto un minuto y ¡pum! Esta vez vamos a hacerlo segunda ronda. Esta vez mientras exhalas, ponle nombre a lo que sueltas, no con palabras, con intención. Esa relación que todavía carga tu pecho, esa versión de ti que ya no sirve, esa vergüenza que nunca fue tuya. ¿Sale? Vamos a hacerlo, segunda ronda, ¿listo? 30 bombeos aproximadamente, lo que puedas, ni bien ni mal, ¿sale? Vamos. Buenísimo. Esto te hace sentir calor, te hace sentir energía, es normal, también te hace sentir como estás bombeando un chingo de energía y de oxígeno al cerebro y por eso de repente siente como un poquito de mareo. Respira normal, regresa, quédate ahí, no te muevas todavía, solo siente lo que está pasando en el pecho, en el abdomen, en la garganta. Hay algo que se movió, algo que subió, déjalo venir. A veces vienen emociones con esto. No lo pelees. Es el cuerpo terminando un ciclo que nunca pudo cerrar. Hermoso. Muy bien. Quédate ahí, cierra los ojos si no los tienes cerrados. Si estás en un lugar seguro. ¿Qué está pasando en el cuerpo ahora mismo? Hay más espacio en el pecho, los hombros bajaron. ¿Hay algo que se siente diferente, aunque no sepas nombrarlo? Eso que sientes es el cuerpo después del vaciado. No es relajación, es espacio. Espacio donde antes había carga. Para recordarte la técnica, cuando sueltas el aire, el abdomen, donde está el ombligo, lo empujas hacia adentro, lo sacas. El cuerpo no necesita que lo salves, no necesita más terapia, más libros, más análisis, necesita que lo dejes terminar lo que empezó. Eso es lo que acaba de pasar. Cada vez que haces Kapalabhati, no estás relajándote, estás dándole al cuerpo permiso para cerrar ciclos emocionales que llevan meses, años, a veces décadas, que siguen abiertos. Úsala cuando sientas que las palabras ya no alcanzan, cuando el pasado pese demasiado en los hombros, cuando sientas que entendiste todo, pero nada cambió en el cuerpo. Eso es exactamente para lo que existe esta técnica. Hermoso. Tengo un PDF en la descripción que tiene un protocolo de respiración completo, con rondas, con frecuencia, cómo integrarlo con la práctica diaria. Es gratis, descárgalo. Y si este video movió algo real en tu cuerpo, cuéntamelo abajo, no necesitas explicarlo con detalle, solo escribe lo que sentiste. Tu historia le dice a alguien más que es posible. Nos vemos en la espiral, sigue respirando. Como siempre, con mucho amor, Ángel Portal.